Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün oktâbrniñ beşi, cumaaqşamı künü. OBSYE Donetsk vilâyetinde patlavlar sayısınıñ artqanını qayd etti. Bunıñ aqqında eyyetniñ esabatında aytıla, aynı sırada ateş toqtatuv rejiminiñ biraz siyrekçe bozulğanını da qayd eteler. Amma, dey nezaretçiler, regionda vaziyet er daqiqa kerginleşe bile. Ukraina topraq bütünliginiñ ğayrıdan tiklenmesi ve Minsk añlaşmalarınıñ yerine ketirilmesi, bular Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Devlet departamentiniñ Ukraina boyunca mahsus temsilcisi Kurt Volkerniñ Rusiye Federatsiyası prezidentiniñ yardımcısı Vladislav Surkov ile körüşüvniñ mevzularıdır. Körüşüv oktâbrniñ yedisinde Sırbistan paytahtı Belgradda olıp keçecek. Bunı Volker Twitter saifesinde bildire. Bunıñ ile Donbassqa Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ barıştırıcı eyyetiniñ kirecegini de muzakere etecek olalar. Yanukoviçnen körüşmege kettim, qaçaq prezidentniñ devlet hainligi aqqında işi boyunca Kiyevniñ Obolon rayon mahkemesiniñ toplaşuvı oktâbrniñ on birine keçirildi. Adliyeci Maksim Gerasko müşterisinen Rostovda körüşecek ola. Mahkemege Kiyevden Minskke, andan Moskvağa aviabiletlerniñ kopiyalarını berdi. Seferleri bugünge planlaştırılğan. İmaye şefaatını mahkemeci oqudı. Hatırlatam, Yanukoviçniñ işi boyunca bu endi on üçünci toplaşuvdır. Keçken sefer prokuratura Qırımnıñ Rusiye Federatsiyası orduları tarafından zapt etilmesi aqqında sabıq prezidentniñ çıqışlarını ve video malümatlarını köstergen edi. Aynı vaqıtta, qabaatlayıcı taraf lingvistik ekspertizanıñ neticelerini ilân etti. Talilge binaen, Yanukoviçniñ çıqışlarında Ukraina anayasa qurumnıñ deñiştirilmesine çağıruvları qayd etilmegen. Advokat Gerasko Viktor Yanukoviçniñ işi boyunca mahkeme toplaşuvında iştirak etip olamay, çünki müşterisinen şahsiy körüşüvni keçirmek ve uquqiy mevamlarını uyğunlaştırmaq ve Rusiye Federatsiyasınıñ Rostov-na-Donu şeerine yol ala. Kreml nezareti altında olğan Qırımnıñ Yuqarı mahkemesi Hizb ut-Tahrir işiniñ iştirakçisine tevqif müddetini arttırdı. Refat Alimov daa eki ay, dekabrniñ doquzına qadar apiste bulunacaq. Mahkeme salonına tek adliyecilerni kirsettiler, tuvğanları ve dostları qararnı tışarıda bekley edi. Uquq qoruyıcılarnıñ degeni kibi, qabaatlayıcı taraf tevqif sebeplerini seslendirmedi. Kreml nezareti altında çalışqan Aqmescit mahkemesi bir qaç kün evelsi tutulğan dört qırımtatarğa nisbeten ceza qararını çıqardı. Renat Suleymanov, Arsen Kubedinov ve Talât Abdurahmanov noyabrniñ 29-na qadar SİZOda bulunacaqlar. Seyran Mustafayevge ev tevqifi berildi. Adliyecilerniñ degeni kibi, taqiqat qabaat delillerini alâ daa bermedi. Prokurorlar tek şunı qayd etti ki, tutulğan şahıslarnı ağır cinayette, yani Tabligi Cemaat islâm teşkilâtında iştirak etkenlerinde qabaatlaylar. Rusiyede işbu teşkilât yasaq etilgen ve terroristik dep sayıla. Hatırlatam, oktâbrniñ ekisinde dört qırımtatarnıñ evinde tintüvler keçirildi, protokollar tizildi ve qırımlılar tutıp alındı. Kanada parlamentiniñ Cemiyetler palatası Magnitskiy qanunnı serlevalı Amerika qanunnıñ analogını qabul etti. Vesiqa insan aqlarınıñ qaba bozuluvlarına ve qabarcılıqqa bağlı olğan çetel vatandaşlarını cezalamağa musaade ete. Şu cümleden, mal-mülkni musadere etmek ve memleketke kirsetmemek. Toplaşuvda bulunğan 277 deputat qanunğa qol tuttı. Vesiqanıñ amelge keçirilmesi içün onı Kanada Şurası ve Britaniya Qıraliçesi alğışlamaq kerektir. Qanun leyhasına endi Rusiye elçihanesiniñ cevabı bar. Onı Rusiyeniñ iç işlerine qarışuv dep adladı ve amelge keçirilse, Kanadağa cevap qaytarmağa vade ettiler. Aynı bu kibi qanunnı Amerika Qoşma Ştatlarında 2012 senesi qabul ettiler. Böyleliknen, Moskva izolâtorında elâk olğan adliyeci Sergey Magnitskiyniñ ölümi içün Rusiye memurlarını cezalağan ediler. O, Rusiye memurları tarafından bücet vastalarınıñ hırsızlanuvını tapqan soñ apiske tüşti. Las-Vegasta elâk olğanlarnıñ hatırasına Kaliforniyanıñ Manhattan-Hill şeerçiginde kütleviy matem tedbiri keçti. Biñden ziyade insan soqaqlarınıñ birinde toplandı ve çıraqlarnı yaqtı. Böyleliknen Las-Vegas atışnıñ qurbanlarını añdılar. Facia vaqtında Manhattan-Hillniñ Eki sakini elâk oldı ve yerli politsiyanıñ bir hadimi yaralandı. Erkekniñ özüne qurşun urulğanından soñ bile, o, diger yaralanğan insanlarnı telükesiz yerlerge alıp ketmege yardım ete edi. Bu kibi aktsiyalarnı vatandaşları elâk olğan Amerikanıñ diger şeerlerinde de keçirecek olalar. İngliz tilinde çıqqan The Ukrainian Life and Culture mecmuasını endi Amerika Qoşma Ştatlarında satın almağa mümkün. Birinci sanınıñ 500 nushası çıqtı. Neşir Ukrainadaki ayat hususiyetleri ve memleketniñ zemaneviy medeniyeti aqqında ikâye ete. Müarrirleri emin, mecmua çetelde, hususan Amerika Qoşma Ştatlarında Ukrainanıñ imicini eyiliştirir. Bloger ve neşirniñ müelliflerinden biri Piter Sentinelniñ aytqanı kibi, ecnebiyler sıqı sürette Ukrainağa kelmege havflı olğanını tüşüne. Mecmua çalışqanlar bu fikirni deñiştirmege istey. Baş müarrir İnna Golovaha mecmuanıñ turistlerni celp etecegi ve olarğa Ukrainanı sevdirecegine ümüt ete. My goal. Menim maqsadım, Amerika ve diger ingliz tili oquyıcılarımıznı zemaneviy ukrain medeniyetinen tanıştırmaq, onıñ adetiy taraflarınen degil de, vışivanka, borşç, ufaq köy evçikleri, bugün ukrain medeniyetine ait olğan hususiyetler ile. Mecmuanıñ maqsadı budır. İsveçiyeniñ Qıraliyet ilimler akademiyası himiya boyunca Nobel mukâfatı saipleriniñ adlarını bildirdi. Mukâfatnı üç alim, isveçreli Jak Düböşe, britaniyalı Riçard Henderson ve amerikalı Yoahim Frank bir-biri arasında böldi. Mukâfatnı krioelektron mikroskopiyanıñ işlep çıqaruvı içün qazandılar. O, süratlı buzlatma vastasınen Uzviy maddelerniñ areket etken molekularnı toqtatmaq ve olarnıñ tizilişini diqqatnen ögrenmege fırsat bere. Nobel komitetinde deyler ki, alimlerniñ keşfi himik printsipleriniñ umumiy ögrenüvini ve ilâc çıqaruvında imkânlarnı keñleştire. Öz araştırmaları içün alimler million dollarnı elde ete. Soon there are no more secrets. Tezden bu saada iç te sır qalmaz. Bugün ücrelerimizniñ, uziyetlerimizniñ er bir köşesinde, vucudımız şingenlikleriniñ er bir tamlasında biomolekularnıñ zor tizilişini közete bilemiz. Biohimiya inqilâbı ögünde turamız. Ukrain filmlerini körmek ve kinematografistlernen subetleşmek. Rigada ilk sefer oktâbrniñ on üçü, on beşi arasında ukrain kinosınıñ künleri keçecek. Festival çerçivesinde soñki yılları çıqarılğan altı film taqdim etilecek, dep bildire Ukraina devlet kinosı programmağa Sergey Bukovskiyniñ baş rol, Taras Tkaçenkonıñ Gögercin yuvası, Yanis Streyçniñ Kabe yolunda körüşüv ve digerleri kire. Leyha Ukraina ve Latviya tarafından azırlanılğan festival kirişi serbesttir. Ürmetli seyirciler, bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!